Manipur leingakna lambi pakthoknaba loukhatlakliba khongthangsing meeyamgi yaifanabagidamaktani adubu khongthangsing asina lamlai AC gi manung chana leiba leimakhong mapal khulgi oina kulasigi apunba yumthong gi saruk ahum thokpagi manungda saruk amagumbadi masina saung saithing piduna mayum makai leitaba imungsing ohilakadori leingakna lambi pakthokpa sigi matangda leimakhong mapal khunja imung tarana ahanbagi oina Impal East sida makoibu mafam saba mafam ama natraga hojik leiriba mafam asida sabsaba pata pibiduna lehenbina bawa ka cherol pisinkre hiramasi gi matang ngasi Impal East lamlai kendra gi manung chan leiriba leimakhong mapalda masagi lamgi pata leijahudraba miyoi singi oiba paugi mifam ama pangthokre ngasi gi mifam aduda saru yakiba RPI Manipur gi Vice President su oiriba sapam kangleipal na phongdokibada Hojik leimakhong mapal khul asida malemgi ani suba lanjauda lanjenarakuna mafam asida leirakpa miyoi kyasu yauri masagi chahi marfumapal suraba miyoi kyasu leiri laibakti bade lamlai ACSC lairaba madi Manipur gi oina khwaidiki senmen londa amadi lairik leisuda sothaba mafam oibana lamjing binaba leitabana hojik leinariba lamsing asigi pata ama fawba paina hodabani lamlai ACSC MLA kaya hokre minister kaya leiramle adubu magi mi khaktama khallaga thabak hapa magi mi natabadadi chumnagi old age pension phawba hapidana ahal oina leikidaba kaya yaukri asigumba ichamicha yonglei melai naiba pukchel pikpa thawung sing asina maram orega hojik leimakhong mapal khul asi khaknatana atopa pata paijadaba haibadi masana leijariba low inkolgi allotment paidaba khul karasu leiri hojik Manipur gi mafam sinba thungna eviction chatharakpadagi leimakhong mapal khulgi khunja singi awawa yenglaba matungda mafam kharada thigatcharubada Impal West ki mafam kharadadi makoi ki MLA na chenbi songbiraga allotment bibiramba thengnarakpa leire leimakhong mapal khul asi anoba khul amanate ariba khulni adubu kunja sing lairaba madi lairik lesugi mangal watpana tungda kari oirakani khangdabana masagi yungi pata fawba taramdavani ekoina ngarang DC Impal East pisin kiba cherol aduda thamjariba wafamdi wakachariba imung sing asina khoiri nawpum ta kiba mafam sing asida Manipur Land Revenue amadi Land Reform Act lising amaga chamapal humpugi section 14 gi makada lam allotment pibagi matangda mayak sengna palliba maramna leimakhong mapal khunja singna matam sangna leiraklaba mafam sing asida pata pibiu karigumba leingakna leimakhong mapal khunja singna leirakliba lam sing ashe leingakna lambi pakthokpagi damak meeyamgi yaifanaba sizinaragani hairagasu meeyamgi damak yumkai hongbada akaiba leite adubu miyoibanina uchek wayagum pairaga leivadi yadabanina Manipur leingakna Manipur Land Revenue and Land Reforms Act lising amaga chamapal humpuna ayaba piriba land allotment amba pibiu haijabani leimakhong mapal gi khunja singna thamjariba wafam se leingakna Manipur gi tongan ba mafam singda allotment pibiduna lagliba dugi manungda aikoi lamlai AC gi so minungsi yengbiduna sinbiu haijabani haina phongdoki